Un felis mainta, bon bini den otro transmishon Bibi Recto for di nos studionan principal. Awe mainta ku hopi bendishon, 20 di maart nos ta yama un felis mainta. Kolega Ivan ta huntu ku nos Danki. Pa asina awe nos celebra otro dia ku Papa Dios ta duna nos di regalo. Felis dia, Ivan. Felis dia, pa nos ta un placer di ta akinan den nomber di Smith and Dollars Coffee, pa asina aki nos por brinda huntu ku bo e dushi kopi kofi e di e mainta pa desea bo un dushi dia. Un dia bunita atrobe, awe nos ta 20 di maart, na tur esnan ku ta kumpliendo aña mas di bida, nos sinsero felisashon, pero hopi hopi mas aña di bida ku Dios drama e bendishon pa boso kumpli hopi mas ku nos. Oh yes, i awe manera semper nos tin nos invitadonan na kaminda tambe. Ivan, nos tin ku menshoná nos selebrashon di dia 5 aña. Awe nos tin purba mustra un tiki di lokual ku tabata dia 5 aña pasá, ora pa promé biaha nos a bai den aire. Interesante esaki ta, Sí. pendiente pa wak. I e eks direktor e tempu ei tambe ta ku nos awe pa nos kombersá ku nele. No ta biba aki nan, e ta biba na Hulanda, anto p'esei nos a probechá un rato entrevist'é promé ke bai. Jammer genoeg e no lo por keda pa e selebrashon, pero tòg e ta bai ta ku nos. Nos ta hasi esaki posibel via di su felisitashon. Pero ta interesante no pa nos kombersá riba e konsepto akinan, Ivan, ora ku 5 aña pasá Norman a presentá e idea akinan na eks direktor di Telaruba, Joop, ku ta awe ku nos, i el a bisa, Sí, e ta kere den nos mainta. Hopi bon. Sí. Onze morgen. Ja hoor. Hopi nice, hopi nice. Sí. I Kwa bai manera e tambe. dia aki? Trankilo. Di bandera. Por cierto, Trankilo. Aruba sali celebra en grande. Sí. Hopi, hopi caminda pa bai di mainta te anochi practicamente Aruba sali celebra esaki. Un dia prome cu e manifestacion cultural, despues ta e dia siguiente mes cu tabata djaluna cu tabata tur un dia liber, caminda cu nos a sali celebra en grande tambe. Hopi great. Pabien Sigur cu si. un bia mas cu e bunita celebracion. Y hopi celebracion manera Ivan nos a menciona caba anteriormente, prome cu e fecha di Himno di Bandera ta tin un lista largo, nos a wak hopi actividadnan rond di nos isla, tur a worde bon atendi. Y esey ta e idea tambe pa hunto nos sali celebra Ivan y bo sa nos mustra cu nos ta orguyoso di kende nos ta. Exactamente. Ja, di mi parti m'a pasa bay dal un keiro banda di Archivo Nacional, tremendo e tabata. Djinan nos a bay tambe keiro un rato na, nos a caba na Santa Cruz. Ah, Mi a ok. tin e pali ceba cu ta masha masha pret mes pa wak. Sí. Y e tabata algo unico, nos a mag pasa esey na television. Ainda Ba e wak, ta. wak. Aha, hopi leuk. E Wow. autonan tambe ta un kick, no? Sí, e balansamento di auto tambe ta un Ah, kick. ta hopi Hopi, pret. hopi nice. Y asina ta tin hopi actividadnan. Sí. Ma compra den Noord tambe tabata hopi bon bishita. Tur di nan, esey Tur, esaba mi ta eigenlijk, hopi tur. contento cu nos hendenan a support tur e actividad. Exactamente. E tabatin actividad de sobra tur banda di isla. Si bo por a make e pasa tur un tiki, lo tabata hopi great, Oh, pero yes. di bia e tempo no ta dunao. No, pero en todo caso pabien na tur esnan cu organisa diferente actividadnan centro di barionan cu a organisa asina hopi actividad, hopi contento cu boso haci esaki, ma wak hopi muchanan ta celebrando nos dia nacional. Esey ta algo hopi bunita pasobra nan tin esunnan cu tin cu cargue cu orguyo dia di mañan, Ivan. Exactamente. Awe, por cierto, awe ta Dia Internacional di Felicidad. Nos ta desea cada un di bosnan hopi feliz Tur dia awe nos y ta tene feliz. cuenta cu si. Hopi, hopi nice mes e dia aki. Awe ta un dia di felicidad, ta dia cu nos tin cu bibe y e ta e idioma universal. E ta algo cu bo tin cu haci normalmente tur mainta. Bo sa Ah, di bo con, mester Ivan? bisa. Manera bo habri bo obo, mi ta bisa semper, bisa Papa Dios danki. Bo a make it un otro dia mas. Hopi kisas esnan cu no a make it awe. Y ta pesey mi ta bisa, ora bo lanta mainta, prome felicidad den bo bida ta cu bo habri bo obo, bo curason ta bati, bo tin un otro dia di oportunidad. Otro, sigur, sigur. Bon, ki mas tin? Nada, nos colega Keto? Andrew a bay Hulanda. Ma Ah, wak si? su paspoort den man. E ta contento pa asina bay celebra Aruba Dag ya nana, no? Ah, ok, si, berdad, nan ta bay haci Tambe, algo otro si, nan ta diferente, bay no? haci el e Paranda Rubiano. Pero, Paranda Rubiano. entre otro tambe pa e reunion, encuentro tambe cu Minister Geoffrey a bay atende tambe ayanan. Pa asina aki parti di problema di vivienda ainda pa e studiantenan ta keda E un problema. reto, pero tambe pa, bo sa, nan por busca partnershipnan tambe pa asina aki e vooral e parti di comercio pa nan por nos ta bisa haci esaki mas fuerte. Pero hopi reunionnan importante tambe lo ta tumando lugar na Hulanda. Exactamente. Prome cu nos bay cu e parti historia, algo cu hopi hende tambe ta pendiente di dje, especialmente nos aki banda. Aki nos lo mira masha tiki di dje ku ta e eklipse solar. Eklipse solar ta programá pa dia ocho di aprel den oranan di atardi. Despues di bani dos or 47 segun mi ta kuminsá pa tres or i algo e lo ta den su punto máksimo, pero e ta asina chikito pa nos ku práktikamente bo no ta bai ni ripará kasi. Bo no ta ripar'é kasi. Pero atrobe nos ta bolbe kuminsá dje awor kaba bolbe bisa Mi por tambe a papia esaki bia pasá. No bai hasi aventura di wak den solo si bo no tin e bril òf e glasnan apropiá pa hasi esaki. Sigur ku si. Nos sa ku atraves di añanan, vooral e último 30 añanan, e ozonlaag ta ta dor di e buraku mi ta bisa bira mas grandi i ta buskando. Tur esaki ta bin ku e climate change, pero dor di esaki mes no ta rekomendabel pa hasi. Pasobra úniko kos bo ta bai haya ta problema ku bo bista. No hasi esaki, buska. Vooral e diferente lugarnan, mi ta bisa optometristanan, lugarnan, tin e brilnan ki speshal bo por kumpra. Si akaso bo ta bisa tòg mi ke wak algo di dje, e ta oké, pero bo tin ku buska e brilnan speshal. Eksakto. E ta, e ta bai ta hopi, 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 hopi chikito si loke bo wak. Kon ta ku e stòf di Sahara paso? Oh, stòf di Sahara ta. Di ora mi ta biniendo di playa pa akinan, mi a wak ku e bèrg manera. Shinishi. Sí. E stof di Sahara lo keda te banda djabièrnè anochi ochor. Despues di djabièrnè awo ochor, E ta duna nos un nos a break. bai tiki trankilidat atrobe pa un par di dia, despues e ta bolbe bin atrobe. Ah, Asina porque ta ta leu awor. esnan ku ta sufri di un òf otro Sí. alergia, tene kuenta ku esaki. Bebe bo pildo, no? Kuida, sí, si bo mester bebe pildo òf si bo tin ku sali ku mondkapje, sali ku bo mondkapje. Bon, bo sa, E hopi bes, hopi di esnan ku ta sufri di alergia tin un òf otro medikamento. E ta bon pa tum'é. Pasobra tin hende ta tum'é ora nan ta sintié. Bèrdat e ta asina, pero den e dianan aki nos lo rekomendá pa tum'é promé ku bo ku sintié, pasobra pa ora bo sintié ya bo ta yen yen di alergia kaba. Eksaktamente. Asina ta e stòf di Sahara ta bai keda pa un par di dia mas na e dianan aki. Manera ku mi por a wak esaki riba satel, mi lo raportá esaki tambe den nos boletin di tempu. Te banda djabièrnè e stòf aki ta fuerte. Bueno, nos ta kla pa kuminsá? Nos ta kla pa kuminsá. Laga nos ban wak kiko sosodé riba un dia manera awe den historia. Nos a kompilá algun informashon interesante ku nos kier a kompartí ku bo. Ban wak un rato riba un dia manera awe 20 di mart kiko a pasa den historia. Awe nos ta dia 20 di mart. Riba un dia manera awe, yu hòmber di kuater aña di e famoso kitarista Eric Clapton a kai pa su morto for di un bentana habrí na piso 53. E plataforma mas grandi di mundu pa bora petroleo riba lamá ta sink. Tokio ta eksperensiá un atake di gas mortal sarin ku a afektá rònt di 6000 siudadano. I asina nos tin mas pa konta bo riba un dia manera awe den historia ta kuminsá awo, awo. E ex presidente di Argentina riba un dia manera awe na 1981, Isabel Martínez de Perón a enfrentá konsekuensianan legal. Hues federal Norberto Gileta a deklar'é kulpabel di dos akusashon di korupshon i a kondená Isabel na ocho aña di prizon. E kargonan tabata relashoná ku desvia di fondonan pa víktimanan di inundashon i di un organisashon karikativo pa nan kuenta bankario privá. Un tragedia a kibra kurason i a dal mundo di músika riba un dia manera awe na 1991. Connor Clapton, e yu hòmber di kuater aña di e famoso kitarista Eric Clapton, a kai for di un bentana habrí na piso 53 di un edifisio di apartamento na Manhattan. Connor tabata keda ku su mama, e aktris italiano Lori Del Santo, den e skyscraper. E bentana a keda habrí despues di a hasié limpi i no tabata tin protektor. Loke a pasa den e insidente devastador aki tabata na momento ku Connor a kore bai serka e babysitter, e ta subi e bentana i a desparsé. Connor ta kai pa su morto. Eric Clapton, profundamente afektá. pa e pèrdida aki a kanalisá su dolor den músika i e ta komponé dos kanshon ku a bira ikononan den reakshon di e tragedia aki, Circus Left Town i esun mas famoso Tears in Heaven. Vários pakete yená ku gas nervioso sarin ku ta mortal a keda aktivá den sinku atake koordiná den e sistema di metro di Tokio. Komo resultado a mata 14 persona i mas di 5500 a bira malu. Entre otro 1000 persona a haña problema ku nan bista. Riba un dia manera awe na 1995. E gas nervioso sarin, ku a keda inventá pa e nazinan tempu di Holokousto, ta un di e gasnan nervioso mas mortal konosí. E atake tabata dirigí riba treinnan ku tabata yega nèt kaminda e parlamento hapones tin su sede na Tokio. Polisnan a haña sa hopi lihé ta kendenan ta e sospechosonan ku a pone e armanan kímiko i a instalando míles di punto stratégiko di kontrol den henter e pais den e búskeda masivo. E teroristanan a resultá di ta miembronan di un sekta ku a yama nan mes e Bèrdat Supremo, ku tin riba 10,000 siguidor, dirigí pa un hòmber siego di 40 aña, Shoko Asahara, kende su nòmber real ta Chizu Matsumoto. Asahara a yega di deklará den vários di su bukinan ku e ta e di dos binida di Hesukristo. Na 2004, Shoko Asahara huntu ku 12 di su siguidornan a keda sentensiá na morto. Dia 6 di yüli 2018, Shoko Asahara huntu ku otro seis di su siguidornan ku tabata mas direktamente envolví ku e atake a keda horká kolgá na un palo. Petrobras 36, konosí komo P36, ta e plataforma pa bora petróleo mas grandi di mundu, spesialisá pa bora den lamá ku ta hopi hundu. E plataforma ta instalá riba dos ponton ku ta lag'é keda drif i pa evitá ku e ta keda instabil segun e olanan, nan ta yena e pontonnan ku awa ku ta hasi e pontonnan sink i keda bou awa. Siensia tin komo resultado ku e plataforma ta keda mas stabil. I pa mantené e plataforma na su lugá fiho, nan ta ankra e pontonnan den fondo di lamá. Pa duna bo e perspektiva di e plataforma ta mes grandi ku un vèlt di futbòl i di un haltura di 100 meter riba e superfisie di lamá. Riba un dia manera awe na 2001, e plataforma aki Petrobras 36 ta sink despues di un seri di eksploshon. E trágiko evento a tuma lugá na e área di petróleo di Roncador, mas o ménos un 130 kilometer for di e kosta di Rio de Janeiro, Brasil. E plataforma tabata pòmp mas o ménos 84,000 barí di petróleo krudo pa dia i tabatin un kargashon kalkulá na 1500 tòn di petróleo krudo ainda a bordo ora e plataforma a sink. Apesar di tur esfuerso di ekiponan di salbashon marítimo pa salba e plataforma, finalmente 5 dia despues di e eksploshon e ta sink den un profundidat di 1200 meter. Meteo ta habri su informashon di awe djárason 20 di mart ku alerta pa bientu duru. Un aviso ta bai na usuarionan di navegashon chikitu ku ta pensa di subi lamá grandi pa piska na e área pa nort di nos isla na esnan ku tambe ta gusta piska kant'i baranka di Norkan pa tene kuenta ku bientu ta duru i lamá tambe ta bruto te rònt di e punta di Westpunt. Esaki ta na vigor te ku mañana mainta 6 or. Nos tempu ta keda awe djárason parsialmente nublá, generalmente seko. Den oranan di mardugá pa mainta tin un chèns chikitu pa yobida pasahero. Bientu ta moderá, basta duru for di direkshon general di pariba ku forsa ku ta varia entre 38 pa 45 kilometer pa ora i por spera ráfaga di bientu ku ta bai te ku 60 kilometer pa ora. Awe den oranan di mardugá, ráfaga di bientu a midi te rònt di 63 kilometer pa ora. E situacion general no ta spera mucho cambio den e situacion di tempo cu nos tin den e dianan aki. Nos tempo ta keda generalmente seco. Ariba algun di e dianan aki den nos ta den e gara atrobe di e stof di Sahara y esaki lo keda asina te cu djabierna despues di ocho or di anochi. Kondishon di lamá na kosta zùit ta trankil te moderá ku olanan entre dos ku tres pia. N'e kosta pabou for di nos hotèlnan chikitu te rònt di Westpunt, lamá ta generalmente moderá ku olanan entre kuater pa shete pia. Tene kuenta ku tin aviso pa bientu i ku lamá brutu n'e parti nort di nos isla i ta válido te ku maña mainta seis or. Solo ta baha awe djarason seis or i sinkuenta i ta sali bèk maña mainta. Seis or i 47. Ku esaki nos ta sera nos parti informativo. Nos promé guest ya ta seka nos. Nos mainta ta kontinuá djis aki. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Un bia mas nos kier a desea bo un felis mainta. Awe e Dia Internacional di Felicidad y pa nos ta un placer. Cu hopi contento nos ta hunto cu bo pa asina ki nos por comparti e mainta bunita aki. Y ki dushi ta habri bo mainta tende algun persona cu ta bin conta nos un poco di nan experiencia y muy en particular un persona cu ta biniendo for di nos isla ruman Corsou cu ta di bishita aki na Aruba. Su nomber ta Philip, pero nan ta gusta yam'é cariñosamente na cas Fifi. Con ta Fifi? Então, papiando di placer, pa mi ta un placer enorme di ta aki, di ta aki. Na mi hizo si, mi yu muher ta biba aki, mi nieto ta aki. Ah, ta so falta pa bin anto. Ora, de vez en cuando, esta aki cu mi, mi ta masha contento di ta aki. Fifi ta aki nan pa celebracion di himno y bandera un tiki? No, mi no tabata ei, mi a yega ayera. Ah, ok. Ta duel mi, si, cu mi no tabata ei, pasobra lo ta un placer. Por cierto, mi tin cu felicita boso, pasobra cu e, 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 e alegria y e orguyo cu un pueblo ta celebra su identidad. Bo a comprende, mi ta tende bo awor ta papia di tur e fiestanan cu Sí, tin, ta tur e, tin, ay, ta tin ta mas di bon. 35 actividad rond e isla di punta a punta. Hopi bon. Y por cierto, papiando di actividad, mañana nochi, e tin na Cas Cas Tantin. Tantin na Pos Chikí, no? Eh, Pos Abou. Pos Abou. Aha. Pos Chikito ta kiba. Despues sabi ku mi ta No, brota no, nombre na tranquilo, se local, pero comprende, no ta problema. Pasobra na Kòrsou tin Pos Chikí tambe, tin Sí? Pos, ai, Ok. Pos Spañó, tin ya pos, ya pos. En todo caso, e tin e, ate mi ta mira e, e, e poster ta riba, eh, riba camera. Mañana nochi, e nochi lo ta un presentacion di un cantidad di poeta arubano. Tremendo. No poeta so, pero mi ke men hende ku ta skibi kuenta kortiku, etcetera. Lo tin un presentacion di un charla tambe tocante e esencia di lenga y diferente formanan. Anto ami a invita, nan a invita ami e ora pa bini pa presenta algun poema di mi bukinan. Ora bo a ricibi e invitacion, kico pasa den momento? Bo sa no ta prome biaha ku mi ta bini, anto bo a bisa esun ta kontentu ku a bolbe invitá mi bini pasobra mi ta gusta bini aki, anto mi ta gusta kompartí loke mi ta skibi i loke mi sa di literatura i di formanan poétiko na papiamentu pasobra mi ta mi ta papiamentista den den e sentido ku mi ta gusta i mi ta stima e lenga di nos aki. Klaro, klaro. E ta diferente, ta sona diferente, nos tin otro ortografia ku. Ta mas riku mes, mas forma, i mas tantu forma e tin, mas mas dushi e ta pa nos kompartí nos formanan diferente ku otro tambe. Fifi, kon abo mes ta eksperensiá e e papiamentu i papiamentu di nos hóbennan? Nos hóbennan ta hopi interesá hoendia den e tipo di literatura ku kosnan asina. Bo, bo, bo sa, mi, mi no sa aki kon e ta bayendo. Mi sa ku serka nos na Kòrsou tin un tendensia ku hóbennan ta ta skibiendo hopi poesia. Nan ta skibi, nan ta nan ta praktikando e lenga muchu mas tantu. Aunke mi ke menta algun. Ja. Pasobra tin hopi ku ta murder e kos e kos ku nan ta hasi ku e lenga i tin ora ku bo ta puntra bo mes mi Dios. Sí, e ta pasa. Pero pero mi tin hopi speransa pasobra bo tin hopi produkshon ta tuma lugar di hobennan na papiamentu rap na papiamentu positivo no rap negativo so i i i hopi obra di teatro kòrtiku. Na papiamentu tambe konsientisá ke men mi mi por bisa ku mi ta kompletamente negativo kontra di desaroyo mi ta tin hopi kos bon ta pasa tambe. Klaro klaro pero hopi biaha kos bon ta tur ora bo ta hende Bo ta no ta sinti kos pasobra hopi biaha kos negativo ta kohe mas notisia ku. Eksakto eksakto si bin un mi ta imaginá si bin un un korant positivo so e korant ta E doctrina di positivismo ei no ta e ta fasioso, pero ya nos tin ku keda biba kuné. Bo ta skirbi buki tambe, mi a komprendé bo tin par di bukinan aki. Nos hendenan por haña algu di bo bukinan tambe pa mira durante mañan? Si, lo mi tin algun, no tur pasobra mi a bisa mi tin unu ku mi a publiká, Bos di Buriku, ku mi a publiká na aña 2000. Esei no tine riba merkado mas awor aki, pero no, e ta riba merkado. E bon notisia ta ku Fundashon pa Promoshon di Papiamentu na Kòrsou a imprimí despues ku esaki a sali, despues di algun aña, un kantidat di mas ku 5000 pa uso na skolnan, ke men pa uso den klasenan di papiamentu na skol. Ku tin ku ta tuma lugá masha masha bon pa uso na skol. Ke men esei ta relevante. Yo ripití dos ku a sali pareu ku ta pa steru superfisie, steru superfisie pa molestiá bo un tiki, ku ta di ta un tomo di poesia i di gaña gaña ku ta kuenta kòrtiku. I e tema di esei ta ku si bo rekonosé ken ku ta Den e kuentanan aki no te. Sí? Ok, great. Kiko ta e tema ku lo bo papia di dje mañan, Kojeske? Mañan probablemente lo lo mi, bon, lo mi usa poesia, diferente estilo di poesia i lo mi splika kiko ta e diferenshanan Den bo papia di poesia, pero tin hopi forma i estilo di poesia, hopi género di poesia. Bo tin poesia liber, bo tin poesia na rima, bo tin poesia romántiko, bo tin poesia di protesta, bo tin, tin, i tin hopi sorto i mi ta kere ku ehèmpel, dunando ehèmpel, lo mi splika tokante di e formanan ku un, e kamindanan ku bo por kana den poesia. I kua di nan ta hala mas atenshon di bo? Bo sa mi ta mi ta reparti mi tempo ta ta bo ta skibi segun bij, bo ta skibi segun kos ku bo ta sinti, anto bo mes sa de bes en kuando nos ta aki ku bo ta tristu pa kualke galiña ku bo a pèrdè. Aunke ta pasa frekuentemente. Pero esei ta esei ta e loke ta inspirá bo mas tantu? No, no, no. Mi ta skibi hopi komentario, poesia pero komentando riba komunidat. Riba kosnan ku ta pasa rònt di bo. Tin ora di protesta, tin ora mi ta skibi tokante mi lenga, e idioma ku mi ta papia, kon riku e ta. Anto mi ta duna den poesia ehèmpel di kon dushi e papiamentu aki por ta, ku pa mi ta importantísimo. No, tremendo, tremendo esaki ta loke bo sta haciendo. Akinan tambe nos tin hopi biaha nos nos declamadornan di poesia ta bini. Nos tin nos temporada cu tin e competencia entre e islanan aki masha masha bunita y hopi interesante. Bo ta mira atrobe con rico nos dushi lenga materno ta. Esta bunita. Toch? Nos mester ta felis ku nos tin Pero for di chikito kaba Fifi tabata tin e abilidat aki of ta algo ku a krese segun den famia tambe tin talento na manera Fifi? Mi ta spera ku esunnan chikí ku ta lanta por por kai kaminda aki pero no m'a kuminsá skibi na ser bon for di na skol mi tabata skibi pero ta wega no. Anto m'a kuminsá skibi na mas na grandi, binti piko aña òf binti aña nei, pero nunka mi no publiká. Anto, pero mi tabata lesa kos tin ora pa algun poeta ku mi konosé, ku mi ta tin atmirashon p'e i etsetera. Anto riba nan insistensia por fin na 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 aña 2000 m'a saka mi promé buki. Despues di hopi Juan ta bisa semper, bo sa Bully van Leeuwen, ku nos tur konosé komo gran eskritor, mi tabata masha será kuné. Anto un dia mi a lesa p'e un un poema ku mi a skibi. Anto e di ku mi, bo ta publiká, bo mester publiká. Anto mi di, no, mi no ta publiká, ta pa mi mes mi ta skibi nan. E di ku mi, Mi ta imaginá ku esaki ta un pensamentu di hopi di nos hóbennan. Bisa, oké, mi ta skibi, pero ora e yega publiká, no, e miedu ta drenta òf e durf pa hasi. No, pero e ora loke Bully a kontestá mi, E di ku mi, Un ta bèrdat. Ku otro palabra, el di ku mi, Bo ta gaña. P'esei bo boki gaña gaña. Sí, sí. Pasobra ken fe ora ku bo ta skibié, ta pa otro hende lesa. Si no bo ta skibié, bo ta kòrd'é, bo ta pens'é so. Bo a skibié ta pa otro hende lesa. Anto esei a konvensé mi. Maginá bo. Bo ta skibi pa bo kompartí. Ya. P'esei hopi bia mi ta skibi den lenga papiá tambe. Pasobra bo tin lenga skibí i bo tin lenga bo por skibi manera bo ta papia. E ki ta e diferensia? Bon, hopi bia kontrakshon di palabra den otro. Bo ta bai Bo ta hinka den dje e ritmo di bo papiá. Ke men bo ta skibi ku e ritmo di bo di bo papiá, ku e zonidonan di di ku bo ta usa ora bo ke bo ke papia bunita. Anto esei esei hopi bia ora bo ta skibi poesia bo ta tene kuenta kuné paso ta pa deklamá e ta, no ta pa lesa sin sin skucha. Sin skucha. Esei ta e kos tambe no, ora ku bo ta P'esei mi ta admirá e tipo di di hendenan ki ku ku ta skibi kosnan ki bunita. Ora bo mira e deklamashonnan ta tuma lugar, bo ta bisa, karamba, ta unda a saka tur e palabra? Tin bia bo ta tende palabra ku en prinsipio bo mes no a tende. I ta bunita ku tin e palabranan ki ta bin dilanti pa bo, manera nos ta papia na kuminsamentu, ku bo ta sinti kon riko nos dushi lenga materno ta. Sí, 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 sí. I i kòrda bon, bo ta skibi, ora bo ta skibi poesia na bo lenga materno, ta músika bo ta skibi. No músika di instrumento, pero músika di bo bos. Claro, ta, ta, ta. Esei bo ta, bo ta hasi, bo palabranan, e ritmo, e zonido uh, ku ta forma un, un frase ku ta forma, de facto ta músika. Bo tin hóbennan ku ta aserká bo pa, pa, sí, pa sí, siña, sí, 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 haña algun sí, hopi, tip, ya. kualke Awor ki informashon? tin, tin, serka nos allá, Tin diferente organisashon di di hóben basá puramente riba poesia i literatura ku nan ta skibi, nan ta tene kompetensia, nan ta tene presentashon. Esei esei ta un aliento fresku ku mi ta ku mi ta para masha positivo p'e. Mi kier haña bo opinion riba esaki. Nos lenga ku praktikamente tres isla chikito, un 300.000, 400.000 hende por ta dominando e idioma aki. Pero tin bia nos ke krusa frontera. Kiko ta e chènsnan ku segun un persona manera bo ku nos lenga por bai internashonal? E ta internashonal kaba. Hopi universidat departamentonan linguístiko ta studia papiamentu, papiamentu, papiamento, boso ta bisa papiamento ta e mesun lenga, komo e lenga krioyo di mas avansá di tur lenga krioyo. E fenómeno di e lenga krioyo ku ku desendensia di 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 Afrika den kolonianan a kue henter Karibe por ehèmpel bo tin e lenganan krioyo ingles, e lenganan krioyo franses, esunnan spañó, tur, pero ta lenganan krioyo dor di e forma, e e e gramátika ku el a desaroyá, anto ku su kosnan típiko, e ta e ta konsiderá den lingwístika mundial e lenga krioyo mas avansá ku tur. Anto komo esei hopi lingwista mundialmente ta avansá. Poko tempu mes tabatin unu na Kòrsou, mi tabata kòmbersá kuné na papiamentu. Ke men kompletamente pasobra nan ta studi'é nan pa nan pa nan sa ta kon e ta traha, kon e fenómeno ei ta traha. Osea kon e ta funshoná, kon e ta drenta den otro, kon e ta hak, kon e ta kon e ta bira un kadena. Sigur sigur. Wèl Fifi, mi ta hopi kontento di konosé bo. Di akinan nos kier a hasi un invitashon, mi kier a laga bo mes invitá nos televidente ku ta wak bo na e momento aki. Bin kasi tantin, esaki ta na Pos Abou, kaminda tin e bunita aktividat aki ku bo ta parti di dje. Sigur, sigur. Mañan anochi, entrada ta gratis, tur hende ta bon bini. Por hasi pregunta, por hasi remarke, por por rabia ku mi, anto por gosa mi tambe. Hopi bon. Fifi, un placer conoce bo y mi ta spera di wak bo mas ki banda. Sega nos semper ta welcome. Cu mucho gusto. Mi ta gusta, mi ta stima e isla aki. Tremendo. Danki pa tei hunto cu nos a comparti e bunita informacion. Aki poco dia ke tei nos ta pidiele declama algo pa nos televidentenan tambe. Nos ta bai continua cu mucho mas, nos ta bai den e parti nutricion, sumamente interesante e parti aki hunto cu Rene Wild. Nos ta bin bek djis cu mas invitado. Nos Mainta, Seccion Salud. Bon dia, bon dia. Mi nomber ta Rene Wild, mi ta un nutricionista certifica pa Precision Nutrition nivel uno y nivel dos cu ta un certificacion master online y ami ta presenta e seccion aki di salud, cual ta algo sumamente importante manera nos tur sa. Nos ta contento di mira con salud ta creciendo na Aruba, con e interes pa salud ta creciendo eigenlijk rond mundo y vooral tambe akinan na Aruba, pasobra nos sa caba cu sin salud no hay nada. Nos a haña varios pregunta of mi a haña varios pregunta tocante algun trend den nutricion awor aki cu ta, bon, cu tin un tempo caba cu ta keto y carnivore. Mi kier a splica esey un rato asina pa esnan cu ta interesa, vooral esnan cu a manda e pregunta aki pa nutricion di nos mainta. Keto eigenlijk ta un, ban pone un manera cu ciencia medico a trece pa esnan cu tin epilepsia. Dus keto no ta un manera normal di come. So su funcion ta pa muchanan, yuda vooral muchanan cu tin epilepsia of hendenan cu tin epilepsia. Kico e mundo comercial a haci? Nan a ripara den e studionan di keto cu ora hendenan haci keto nan ta baha peso. Logicamente nan a hap riba esey y nan a haciele comercial. Pero tin un diferencia entre clean keto y dirty keto. Locual bosnan ta wak hopi riba social media ta dirty keto. E chicken wing, e cuminda hasa, e vet etc. Esey ta dirty keto cual mi ta conseha bo sigur pa no haci. E clean keto cu ta eigenlijk proteina y vetnan saludabel manera awacati, sardinchi, pinda, olives etc. Esey ta e keto corecto pa haci. Pues si bo ke bay keto, proteina y healthy fats. Djis busca healthy fats y bo sa cuanto vetnan cu bo por combina hunto cu bo proteina. E ta yuda bo baha peso? Sigur cu si ke ta yuda bo baha peso, pero no lubida shownan. Hopi hende ta haci un follow un trend y nan ta pisa y nan wak cu nan a baha peso. Pero esun cu ta pisa bo. no ta honesto ku bo, pasobra no ta mustra bo si bo a baha den vèt òf den múskulo òf den peso. E ta djis mustra bo peso. Shornan, pa baha peso ta fásil, pero pa baha peso korektamente no ta fásil. Pues, si bo ta afiliá na kalke programa di e baha peso ku ta supuestamente midi bo peso so, eh, fout. Nan mester midi bo muskulatura i nan mester midi bo vet percentage, bo porsentahe di vet korporal, ok? I pa terminá nos ta bai na carnivore. Carnivore e ultimo añanan pa via medio di Jordan Peterson, ku ta un sikólogo di Canada masha famoso na mundu, a haña forsa dor ku su yu muhé ta tin sierto enfermedatnan i via di carnivore a kura nan. E nan carnivore nan haña un nòmber grandi. E ta bisa bo kaba carnivore. Dus bo ta voor karni. Ke men úniko kos ku nan ta kome ku ta nada otro ta karni. Loke hopi hende no ta komprondá, esaki ta e punto mi ke pa bo lèt op. Tur e trendnan ei nos ta yama nan elimination diet. Elimination, eliminá. Kito ta eliminá? Hariña. Karni for di eliminá hariña, berdura, fruta, tur kos. Dus normalmente kalke elimination diet lo funshoná. Awor tin hende lo bisa, ui, karni peligroso, kanser, atake kurason, etcetera. Esei tambe no ta korekto shonnan. Djis bai atras den tempu te bo tabata mucha òf tempu bo hendenan tabata mucha, tur hende kinan na Aruba tabata kome karni. Karni baka, karni kabrito, karni tur kos i no ta tin mesun tantu diabetes i ni atake kurason manera awor aki. E kulpa grandi ta bin di e mundu korupto ku a gaña nos ku vèt ku karni ta malu I ku hariña ta bon. Hariña ta e problema di mas grandi. Mi no a bisa na ken si kome hariña, mi a bisa baha man na hariña, kome normal, kome clean, kome healthy i lo wak ku lo bo baha peso, lo bo no subi peso i tin hopi menos problema. Pues mi ta spera ku e splikashon aki ta uno kòrtiku pero tòg sufisiente pa kualke kos ku mi a splika i ku bo no a komprendé bo por Facebook mi òf Instagram mi personalmente. Of skibi nos mainta pa bo preguntanan i nos lo kontestá nan. Danki pa wak e sekshon aki i nos ta wak otro otro siman. Danki nos colega Rene Wilke parti di nutricion cu tur djaronson tambe nos ta presenta pa bo akinan den nos mainta. Nos a pa mi ta honor y placer ora mi tin bishita nan mi ta yama nan hoog bezoek. Pasobra awe nos tini Joop Rasveld kende ta nos ex director di Telearuba un di nan pero vooral pa nos di nos mainta ta hopi importante pasobra Joop tabata E persona cu a duna su ultimo keuring, nos ta bisa e akkoord, pa asina aki nos por a cuminsa cu nos mainta. Diescinco aña pasa. Anto awe Joop ta sinta cu nos un rato asina pa nos combersa cune, hunto cu Norman Thijssen, cual cu ta e fundador di nos mainta, cu nos ta bay haci un recorido den diescinco aña pasa, con dificil of facil e tabata pa nos convence tur hende cu mester tin un morning show. Pasobra no ta tin nada e tempo ei. Nos sa ku Kòrsou ta tin hopi rato kaba, Mauro Bondia ku Arlene Lomans, difunto, pero Aruba no ta tin'é. Anto esaki tabata e parti interesante, kon pa konvensé Joop e tempo ei komo na kabes di Telearuba, direktor, ku nos mester un morning show. Anto aki ta unda ku nos ta yama tantu Norma komo Joop Feliz Mainta. Nos ta bai switch na Hulandes pa asina Joop por volg nos tambe riba esaki. Goedemorgen Joop. Goedemorgen. Welkom Norman. Bon dia. Bon dia. Zeg maar Joop. Ja Joop. Nou, ik vind het een eer om, om 15 jaar na dato dit programma weer eens een keer te mogen bekijken. Ik vind het een hele grote eer om ook bij jou eens een keer in de show te zitten. En om te kijken, om te zien ook dat na 15 jaar het programma nog springlevend is. En dat vind ik natuurlijk hartstikke leuk. Ik ben daar ook heel trots op. Het is ook mede te danken dat Norman natuurlijk dit programma gestart heeft. Ik weet best dat het in het begin best een moeilijk was. Het was natuurlijk het eerste ochtendprogramma op Tele Aruba. Ik had die wens, omdat ik dat inderdaad al gezien had in Curaçao, maar ook in Nederland was het natuurlijk al heel vaak ontbijtshows. En Norman kwam toen met Robert Kelly, de toenmalige directeur. Hij zei van, nou, Norman wil graag een ochtendshow beginnen. Nou, dat wil ik ook. Dus dit, we hadden al vrij snel een contact met elkaar. Alleen we moesten het wel vormgeven. En het grootste probleem was natuurlijk, en dat is het natuurlijk altijd, geld. En we moesten natuurlijk voldoende sponsors vinden om te zorgen dat het programma ook daadwerkelijk zou kunnen worden uitgezonden. Zeker in de vorm zoals hij nu nog steeds is, maar ook toen. De bedoeling was echt om informatie te geven. En we hebben toen een formule bedacht. Ik denk dat Norman daar meer over kan vertellen dan ik. Om te zorgen dat ook sponsors er voldoende interesse zouden hebben om het programma mee te financieren, zal ik maar zeggen. Hè. Dus door de commercials die het programma natuurlijk, ja, daar draait het nog een keer om. Om dat programma te realiseren. Ik denk dat Norman het beter kan vertellen wat hij toen in zijn hoofd allemaal had. Dat is wel lange tijd, hè? 15 Ja, dat is jaar lange terug. tijd geleden, ja. Ik dat proberen te herinneren. Ja, precies, ja, ja, Nee, ja. inderdaad, we waren toen bezig en ik, als producer, producent ben ik altijd op zoek naar nieuwe producten, nieuwe programma's. En het was echt een challenge om in de ochtend het programma te beginnen op Aruba, want dat was daarvoor nog niet. Dus we zaten te denken over de dagen, hè? Dus toen dachten we, laten we maar maandag, woensdag en vrijdag beginnen. Oorspronkelijk was mijn idee elke dag, maar dat was financieel niet haalbaar. Ook wat En neemt ook heel veel tijd. Dus het eerste wat ik deed is, ik had zeker een goede co-producer nodig, een rechterhand. Dus toen ben ik naar Xiomara overgestapt. Zij werkte toen bij de Diario en ik heb gezegd, je moet ontslag nemen. Want je gaat bij ons nu... Na 10 jaar werken bij de Diario. Kun je je voorstellen? Maar ik weet, zij heeft zoveel liefde voor de tv. Ze gaat zeker ja zeggen. Dus, Ja, dat heeft ze ook gedaan. En ze doet het Inderdaad, nog, hè? heeft ze gedaan. En ik moet zeggen, we hebben dat samen gedaan, de ontwerp van de programma's. En we willen variatie brengen ook. Dat maandag een bepaalde ochtendprogramma is, woensdag een beetje anders. En vrijdag is meer voor de weekend. Dus laten we meer humeur inbrengen. Dus zo zijn we begonnen met Xiomara doet een gedeelte maandag. En we hebben gekozen voor meerdere anchors. Dus toen hebben we Belkis Moro bijgehaald, want ik had net goede ervaring met Belkis. Want het is een live programma. Live programma Nog steeds. heb je zeker goede anchors nodig die het kunnen leveren van het live aspect. Want als je dat opname, gaat het fout. Take 2, take 3 en dan in de montage, in de editing kun je dat altijd verbeteren. Maar live, Is het als het anders? fout gaat, dan gaat Gaat het het fout. fout. Dus Ja, je hebt absoluut. goede anchors nodig. Belgisch was een zeer goede inbreng. En ik moet zeggen, dan vrijdag, Tika Bachabouw, die was al een tijdje met ons mee in mijn productiemaatschappij. Al een paar jaren, zij is populair. En Tika Bachabouw, en samen met Jelitza de Kort, die heeft ook jaren met Telearuba gewerkt in het nieuws. Dat was een mooie combinatie, want Tika is een echt druk personage, right? En dan met Jelitza, dan balanceer je op die vrijdag. Dus het was heel leuk om te beginnen. 2 uur, elke dag. Dat was niet makkelijk. Van 9 tot 11. Eigenlijk had ik van 8 tot 10 gewild, maar dat was een beetje een lastige tijd. Dus uiteindelijk is het van 9 tot 11 geworden. Het is ongelooflijk hoe het is gegaan, want in het begin, je weet het, je hebt de negatieve aspecten. Dan zeggen ze, oké, je krijgt geen commercieel, niemand gaat voor betalen. En je krijgt niet eens gas te zoek, want iedereen is aan het werken. Is En we hebben bewezen, het tegendeel, we hebben bewezen dat een belangrijk programma is geworden in het samenleving van Aruba. In de zin van de vooral stichtingen, die hebben meer een soort ruimte gekregen om hun doeleinden naar voren te brengen. Dus we werken veel met stichtingen, we geven ze gratis airtime, een interview. Eigenlijk iedereen die gast was. Ja, behalve als het commercieel aspect is, ja, dan zit die shampoo, die zit hier, daar moeten we wel even voor betalen. Ja. Er staat nu niks op tafel, maar ik Nee, hoef nee, niet er staat niks op. Maar voor ook het aspect van de artiesten ook. Ja, Ze ook de hadden artiesten, geen, ja. ja, de zangers en kunstenaars en zo. Ja, we hadden ook veel muziek, dat was ook wel leuk. Ja. Onze eerste live buiten was met de muziek en alles. Was op een hotel, dus was helemaal in een ballroom. 2 settings, was echt helemaal leuk. Ja. Ja, op een gegeven moment werd, ik weet niet of dat nog zo is, op de vrijdag was het altijd live ergens anders. Ergens in een Dat klopt, dat hotel klopt. of een En die moeten we voor betalen. Ja, nou, toen gaven ze geld. Ook niet erg veel, maar goed, we konden daarmee mee rondkomen. En zeker in het begin, het was heel moeilijk om mensen bij elkaar te krijgen. We hadden ook wel eens dat, dat zou je wel een paar keer meegemaakt hebben, ook nu, dat gasten die kwamen opdagen en dat we op een of andere manier live het programma toch moesten vullen. Nou, daar was jij een uitstekende presentatrice in, want ik moet zeggen, dat heb je altijd perfect opgevangen. Dus nou, ik ben heel blij dat het programma nog steeds bestaat. Ik ben daar heel trots op dat jullie dat nog hebben Bedankt. Kunnen handhaven. Dat is, Af en toe is, moet wel even rekening mee houden met bijvoorbeeld met, er zijn veel regels, bijvoorbeeld sterke dranken mocht je niet in de Nee. morgen Morgenshow, nee. promoveren. Maar het gebeurt met ons af en toe. We hebben bijvoorbeeld een wijnaspect. En dan de leverancier die probeert er toch een beetje een sterke drank in te voegen. En dan krijg ik een draai om de oren, want die zegt van hé, hey, dat gaat niet hè. Dus het is moeilijk af en toe met commerciële kanten. Want ja, hen willen zoveel mogelijk promotie maken voor hun product, snap je? Maar wij als tv moeten we toch de regeling houden met DTZ. Dat mag Nee, niet maar dat is ook gebeuren. logisch. Ik weet wel dat toen ik hier kwam op Aruba, dat was al eerder in 2004, toen Tele werd overgenomen door SETAR. Tele was van de overheid en SETAR heeft dat dus overgenomen. Toen heb ik hier technisch de zaak helemaal in orde gemaakt en de mensen opgeleid. Daarna ben ik hier in 2018 directeur geworden. Ook om de programma's een beetje, dus niet alleen Nos Mainta, maar ook Mente Intelligente. We hebben een ander programma gehad, Tito Laclé met Papia Kla. We hebben toen ook Mente Intelligente gedaan. We hebben Laclé in Trappenberg gedaan. Dat was een discussieprogramma toen, politiek. Met de verkiezingen. En dat was toen ook de verkiezingen. Ik weet nog wel dat ik onder bewaking bijna naar huis moest rijden. Ik had ook per ongeluk een keer een geel t-shirt. Ik heb nu een gele broek aan, maar een geel t-shirt aangetrokken. Dat was helemaal verkeerd. Goed, dat zijn natuurlijk allemaal de charme. Maar ik kwam hier in november 2018. Toen had ik dat idee al. Toen had ik al contact met Norman. En we hebben het alleen moeten uitstellen, ook vanwege de carnaval. En ook het zoeken naar sponsors om te zorgen. En uiteindelijk is het 5, 6 april. 6 6 april 2019 is het gestart. 2009. 9. 9. 19. 2008. 2009, ja, Juist. ja. Ik begin. Ja, dat heb je als je op Lang leeftijd. tijd geleden. En het is een programma die is lang geduurd in de zin van ook, we hebben bijna niet hebben we vakantie gehouden. Dus bijna niet gestopt. Heel af en toe misschien een paar weken. En dan weer. Maar nergens gestopt. Nee. We zijn gewoon Nee. doorgegaan als een trein. Dus dat is niet makkelijk. Tot nu toe. Maar eventjes, we hebben eigenlijk het beeld van 15 jaar geleden. Dus we gaan eventjes kijken over het eerste dag van Nos Mainta. Y for di studio principal di Tele Aruba, nos yama un y tur un bes mas un feliz mainta. Nos mainta ya caba den aire algun minuut caba. Nos ta bay presenta nos director, ya cu den pasado nos a presenta un par di biaha, pero awe nos tin oportunidad den Nos Mainta pa presenta nos director, señor Joop Rasveld, kende a bin for di Hulanda, e no a bin cu si den mesun avion, e no a bin tampoco for di BVN, pero el a bin si for di Hulanda pa asina aki, awe e ta hunto cu nos den Nos Mainta. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het, Simara. meester Het Joop? gaat heel goed, gelukkig. En ik ben heel erg blij dat we vandaag het ochtendprogramma beginnen, Nos Mainta. Veel mensen hebben de afgelopen tijd er erg hard aan gewerkt dat we dit programma hebben kunnen realiseren. Ik ben daar ontzettend blij mee dat Tele nu ook een ochtendprogramma heeft. Het is het begin van een aantal nieuwe programma's. We zijn gisteren eigenlijk al begonnen, hè, met het jeugdjournaal, Noticia Juvenil, 7.30. Dat wordt vandaag ook om 4 uur nog een keertje herhaald. Vanavond gaan we ook Telenotitia in een nieuw jasje krijgen. Mooi nieuw decor. Dat gaan we vanavond. We verklappen nog niks. Vanavond gewoon kijken hoe de vormgeving en de nieuwe Telenotitia eruit ziet. En vandaag natuurlijk ook Nos Mainta. En daar ben ik heel erg blij mee. Nou, we zien al wat glazen staan. Ik denk dat we het moeten gaan dopen. Dit was ook een visie van u. Dus Ja. 24 uur per dag, Tele-Aruba gewoon met de lokale programma's on air. Puur lokale programma's. We gaan natuurlijk het komende jaar heel veel nieuwe dingen krijgen. Bijvoorbeeld, we hebben net bericht gekregen dat we ook schooltelevisie gaan doen. Ja, dat is Na heel leuk. Nos Mainta zal rond in de maand mei zullen daar schooltelevisieprogramma's waarin het lezen en het rekenen voor mensen uit, of kinderen van de kleuterschool en voor de eerste klasse het lezen en het rekenen bevorderd gaat worden. Dat wordt natuurlijk heel mooi. Natuurlijk, we zitten in een politiek jaar, zullen er ook een aantal politieke programma's verschijnen. Veel sport, hè? We hebben de Koninkrijksspelen, we hebben zometeen ook nog voetbal. Op allerlei fronten. In die richting van voetbal is er een goede nieuws en een nieuwe ook. Maar we mogen deze dan niet verklappen vandaag. Wij mogen het nog niet verklappen Maar vandaag, we moeten maar, eventjes wachten. het is spannend nieuws. En het is voor het eerst in de geschiedenis van Tele-Aruba dat we hele mooie sportwedstrijden gaan krijgen. En ik hoop dat dat allemaal lukt. En ik denk ook dat dat lukt. Dus we gaan een mooi nieuw seizoen tegemoet. Hoop je wel. Bedankt, Joop. Pa tur esnan cu nos sa, Joop ta un di personanan cu manera cu Norman, aki rato nos ta bay ta mostrando tambe Norman Thijssen, cual ta director tambe di Sky Television, kende cu manera cu di un aña ongeveer, un tiki mas cu un aña pasa, Norman a presenta cu e diseño di programa aki, Joop ta un di personanan cu a kere 100% tras di programa aki. Mescos awe, mi tin un gradicia pasobra sin e parte cu el a bisami, Xiomara, bo por haciele, sin e parte ei quizás, mi no lo a tuma e quizás no ta bisa e coraje di bin join e programa aki. Naturalmente, queriendo, mas de 13 años acabo conociendo Norman, nos trabaja junto y awe, eta un placer di un viaje más, según a mí, Tica también nos trabaja más de 11 años pasado acaba, de un programa junto con Norman y awe, mi tengo que decir, más de 11 años pasado, e team que nos trabaja con él, nos está back a través. O sea, que es un cosa hobby bonita, con full team de más de un año pasado está back, con excepción de Belkis con Jelitza, pero nos team, nos team un viaje más. Sí, ella está bien na Norman, ella super, Norman. Y naturalmente, mi nena, Ella yo lucha, también, ¿no? Ella lucha, ella Sí. lucha, la que está chamba, la que está, ella logra. Ella logra, junto con yo. Yo, claro, cualquiera de Ay, nos, yo, maíta. yo. Nos quer no momento na aqui também, Tica, se você vai ajudar-me, nós vai junto, vai cortar bolo, pero nos que chama também diretor de Sky Television, que ainda está Norman Thijssen. Então, uma pessoa não que te gosta muito de delante de câmera assim, né? Então, tem que shy, que me nos está pedindo para join nos de nos maíta ave, caminha nos vai cortar simbolicamente, so, aqui rato nós vai saborear nosso bolo. Nos quedamos um daqui também na Ludwina Rafini, que ainda traz bolo para nós, e nós também fazemos brindis com ele. Nós chamamos Norman Pacina aqui e passa para a parte de nosso show de Alma Inta. Caminho sem turnos invitados, não acaba tá guardando, nós tem turno qual que tá em secção especial também. Bom, bom pôr no stick. Ai, Tica. Na novidade, me op, maneira tá assim, eu tenho kleedkamer, eu não make me op, eu como lá, hein? Tica, tica. No momento na aqui, Norman, nós só quer donar um danke também, para ser tá conosco. Danke para lucha e lucha, mas tica também, hope mesmo que querer de conceito aqui. Gostei. Bom, não a give up. E aí era noite, Shona, para mais ou menos de sonora noite ainda, Norman e Gina Thijssen tá aqui dentro do estúdio, tá poniendo o último detalhe. Vou imaginar o quão difícil é aqui tá, no momento que eu tenho uma pessoa que tá quer de seu sonho. E hasta em nota drum, Shona, porque de hora lá até hora que eu quero, que eu me estou subir cama e tá pensando em nós ainda. Norman, um danke de coração de nos tour, eu te aproveitar para ver nos tour, não? Sim, sim. Danke, de verdade, para unir a nós quatro de conceito aqui e eu, naturalmente, que também a querer de esse sonho aqui de nós ainda. Xiomara, me quer que em vez de nós, lá que pensa de nós ainda, nós pensa com o programa com nós à noite, a porta da dormir, amigo. A senhora pensa de à noite. Onde? Nossa, bom. Ai, well, no momento em que Belkis, me trae laga é man energético, é man de manhã temprano. Belkis com a bem cultura bom energia para cortar o bolo aqui simbolicamente. Aplauso, não? Claro. Belkis tá corta, sabe que era novo que tu começa a ver. Uau, hobby bonita, e emociona que nós sente, e luta que nós temos, a maneira que eu mesmo mencionar. Y Norman no tabata facil, no tabata facil at all, pero imposibel tampoco. Y awe, 15 aña despues, mi tin cu menciona cu nos t'ey y ta danki na cada un di bosonan cu ta hunto cu nos. Nos a hasta pasa e periodo di pandemia, unda nos a kere cu nos no lo wantele, pero nos mainta a keda firme. No a bay 2 ora, den pandemia tabata 1 ora, pero nos a sa di keda den aire te awe. Danki Norma, heel graag bedankt Joop. Dankjewel. Danki na bosonan y pabien. Hopi danki. Dia 5 di april nos ta celebrando esaki, Norma lo ta bek cu nos. Y nos lo ta bay wak con nos ta haci haya via di Skype, pasobra lamentablemente Joop ta regresando bek Hulanda, pero nos ta wak con nos ta hayele pa e tambe ta den e celebracion cu nos dia 5 di april nos ta celebrando esaki mustrando bo cada un aña e transformacion di nos mainta te awe unda nos ta. Pa awor aki, e bon cos ya grato hasta bek. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta back pa asina ki nos ta continua manera cu nos por a cabi mira presentacion di con nos mainta a cuminsa dje 5 aña pasa y muy pronto nos ta celebrando esaki oficialmente. Hopi nice y hunto cu mi, mi tin awe invita Milo Cruz cu ta hunto cu nos. Milo Cruz Junior. Dos ta Junior mas, no? Dos ta Junior, no? Dos ta Junior, si. Awe nochi ta bira un anochi sumamente interesante, especialmente Milo ta den representacion na cabes of como presidente di e organisacion di na sali na vanguardia pa duna informacion na nos hende hombernan, especialmente pa tuma e conciencia di haci bo chekeo medico pasobra cancer na prostat no ta nada agradabel. Milo, bon dia, bon bini hunto cu nos atrobe. Bon dia y pabien tambe. Sí. Cu celebracion. Sí, poco a poco ta bayendo. Sí. Na luna di april nos lo ta celebrando. Junior cu Junior. Junior, dos, berdad. Sí, no. Bo tabata sa un folleto sumamente importante cu tin tur pregunta, tur guia pa bo haña sa e informacion y e punto mas importante di tur esaki, nos hende hombernan tin miedo. Milo, abo ta experienciando esaki? Bueno, mi ta kere esun cu ta importante ta e pashent. P'esei mes, e miedo di tuma e test. Esei mi ta papiando di dje, e tuma e curashi di just check. E ta manera un tabu, no? Exacto. E ta manera un tabu cu hende tin miedo di pasa den e proceso, pero e cos ta cu ora bo bay eigenlijk bo ta djis haci un PSR test, door di PSR test ey nan ta. weta kiko ta e resultado, anto base di e resultado ei nan ta tuma desishon. Tin hopi kontroversia tambe hende ta papia di pesa kuater, pesa seis, pesa ya segun mi a kombersá ku dòkter Leon par di siman pasá e pesa te na tres kaba nan por haña algu, nan por diskubrí algu. Pero si bo ta bou di sinku bo ta ok. Bo yega na seis, shete, ocho, bo por tin algu ku ta malo, pero tin biaha bo por haña algu ku no ta malo tambe. Tin hopi kontroversia den e resultadonan, no. Un di e kosnan tambe ta ku awendia dor ku dòkternan ta preferá di no hasi operashon innesesariamente. Ok, anto mayoria di hendenan tin un hiperplasia benigno, esei ke men ku nan tin algu pero e no ta maligno. E por ta un iritashon, e por ta un infekshon, anto ku e ta duna un pesa por ehèmpel di binti, trinta i ainda esei ke men ku bo tin kanser. E ora ku nan a deskubrí ku tin algu duro na bo kurpa, anto e ora e dòkter di kas ta manda bo serka e uroloog. Anto einan e uroloog ta sigui ku e proseso. E ta un proseso basta largo, pero e no ta doloroso. Ni despues ku bo mester hasi biopsia e no ta doloroso. Pero tin hende ta kere, no, no, ami no ke haña doló. Mi di, un biaha mi di ku un, wak, mihó un tiki doló ku un kaha na Aurora. I tin biaha tin hendenan ta aserká mi tambe, nan ta bini ofisina, mi ta splika nan tur e detayesnan, mustra nan e foyeto ku bo no ta bo so. Nos tin. Esei ta en prinsipio e idea, no? Ku bo no ta bo so. Bo no ta bo so. So tin hopi hende ku tin informashon awendia, dòkternan di kas, eks pashèntnan, kada un ta diferente si den pashèntnan, pero loke ta pasa ta ku e komunikashon mester bira mihó. Nos a organisá aktividatnan kasualmente un djawe nochi ta kaminda ku nos ta reuní ku diferente fundashonnan di kanser. Koningin Wilhelmina Fonds, Mary Jane Foundation, Stichting Bob i tambe Careza ku ta tokante di tripa. Dikon? Dia madrenta nos a disidí ban kombersá i ta kiko nos por hasi. Si nos traha huntu nos ta yega mas hende. Mas hende, mas. Nos traha huntu nos por hasi mas. Nos ta usa ménos fondo pa logra mas. Anto di esei ta trata awe nochi, kaminda ku nos ta invitá hende hòmbernan. Nos a band'é na Dakota, na e buurtcentrum Dakota, to of nos yama e centro bario Dakota. Ya, si. Kaminda ku e hòmbernan di Dakota i di playa ta bon bini. Normalmente mi por bisa si, nan a hasi e pregunta ayera na radio tambe, si tin hopi hende hòmber ta bai. No tanto. Tin mas hende muhé ta bai ku hende hòmber. P'esei mes e dakoteronan, mi mes ta unu di Dakota, mi ta invitá bosonan, bin. Bin pasobra tin tin hopi informashon ku bosonan por haña i mustra ku Dakota tin hende hòmber serio ku ke sa mas. Klaro, e ta importante pa bo sa, no? No, e idea no ta pa e keda den e bario, e ta keda pa tur hende. E ta pa tur Aruba hende. ta chikito. Aruba chikito. Siman pasá, bueno, siman pasá, djaluna nos a keiro di e punta pa punta, modo di bisa, pa bo, pa bo selebrá, pakiko bo por sali i tuma un, un informashon ku ta sumamente importante pa bo. Sí, no, nos a hasi e diferente kaminda unda bo sa, nos a kuminsá na San Nicolas, despues nos a bin abou Sabaneta, despues nos a bin Santa Cruz, nos a bai Nort, Paradera i nos ta konkluí na Dakota. Kon kon tur esunnan a promé a bai? Tin hopi hende, pero hende hòmber ta mínimo. Mende si bo tin sinkuenta hende, bo tin sinku hende hòmber. Maginá bo. Awe nochi mi ta spèkt ku nos ta haña sinkuenta hende hòmber. I i si nos haña sinkuenta hende muhé serka tambe ta bon. Klaro, klaro. E e hende muhé aparentemente segun nos experiencia ultimo dos aña ta hunga un ròl hopi importante. Ta meskos ku hende hòmber tambe ta hunga un ròl importante pa su señora. Klaro. So, esei ta e experiencia ku mi tabata tin. Pero importante ta pa hendenan sa ku awenochi tur e organisashonnan, tur e stichtingnan ku tin di haber ku kanser lo ta hunto. Sí, e ta importante. Awe nos ta bai tin dòkter Franca ta bai ta presente tambe ku ta bai duna un charla, tremendo charla por sierto, tokante higra, kanser di kanser di tripa. Di tripa. Tripa, sorry. Pero e otronan tambe ta importante, interesante, tur e loke nan a pasa den despues ku nan a hasi fundashon. Segun ku komprendé tambe ku hospital tambe ta koperando ku diferente instanshanan. Mi mes a kere bai reunion kuné, mi tabata asina okupá. E direktor mes a invitá mi, el a duna mi tur su informashon personal pa nos sinti un rato oita na unda e por pechi tambe. Exacto, hopi importante. Milo, hopi hopi danki pa pasa un rato cerca nos, pa asina ki nos por atrobe haci yamada na esaki awe tardi. Awe nochi ki ora ta cuminsa? E ta cuminsa shete ora. Awe nochi shete ora na centro di bario Dakota. Bo ta keda cordialmente invita pa asina ki bin un rato. E ta informacionnan hopi valioso cu bo por yuda bo mes, bo por yuda bo famia. Importante ta pa bo haya informacion cu E punto clave cu bo no ta bo so. Wak pa bo ta ei. Nos ta ei pa yuda bo. Ami, e president, e prome president, Rudy Rodriguez a fayece. Prome cu el a fayece el a traha tur e materialnan aki. E di e tabata laat. Wak pa abo no ta laat. Exactamente. Masha danki pa e oportunidad aki tambe. Danki na bo Milo manera semper. Nos a bai den un break kortiko i nos ta bek ku e siguiente invitado pa awe. Pa tur e giranan, bueltanan i momentunan desisivo di bida, RBC. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas swing tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Grandesa di bo pueblo ta nos gran cordialidad. Historia, Un pais chikito pero cu un historia grandi y nos hendenan sigur ta gran parti di historia aki. Pronto, a traves di Telaruba, bo historia bo tin cu cont'e. Televidente ta laga ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Continuando cu mucho mas den Nos Mainta, danki pa ta semper hunto cu nos. No olbida riba YouTube, bo ta bay riba Tele Aruba su channel y nana bo ta haya tur Nos Mainta na si bo perde un bo ke wak un bek, esaki bo por haciele unda cu ta. Bo por sigui nos y disfruta di nos produccionnan. Awe mainta nos tin bishita di Minister Ursell Arends hunto cu nos P'asina aki nos papia riba un di e kosnan mi ta kere mas importante den e ultimo epoka akinan ku hopi hende ta tene kuenta kuné ta nos naturalesa. Tur hende sa ku atraves di añanan desaroyo ta tuma lugá i desaroyo ta bon, pero mester bai man den man ku naturalesa. P'esaki tambe Aruba ta bai bira, anyways mi ta menshoná esaki pasobra mi ta hopi orguyoso esaki, Aruba ta bai bira un ehèmpel pa otro paisnan. Ku e derecho di naturalesa. Hopi hende bisa kon naturalesa por tin derecho? Sigur ku si. I vooral pa e parti di desaroyo ku ta bira un di e diskushonnan ultimo tempu akinan, kon importante ta pa un pais desaroyá, pero kon importante ta pa bo mantené bo naturalesa tambe. So sin dje no sa kiko ta e problemanan aktualmente. Minister danki pa kompañá mi. Xiomara, hopi danki. Danki pa e tremendo introdukshon tambe pa loke ta e tema di derecho di naturalesa. Mi mester bisa ku ya kaba na 2017 Aruba bira e prome pais ku a kuminsá papia di e tema aki den Reino Hulandes i awor aki nan nos no ta solamente papia di e tema aki pero dia 21 di aprel 2023 nos a presentá e prome konsepto di e lei aki nanan ku a minda ku pa prome biaha den nos historia komo pais nos lo adaptá nos konstitushon pa rekonosé e derecho di naturalesa den nos konstitushon i awor aki nanan dia 14 di mart ultimo Loke mi a hasi ta mi a habri e plataforma pa henter e komunidat di Aruba, mirando ku e konsepto di lei akinanan ya kaba a bini bek for di DWIZ i e e final akinanan e konsepto final por bai kaba Raad van Advies, pero mirando ku pa mi ta primordial pa e komunidat di Aruba tambe tin e oportunidat di laga su bos resoná pa asina ki nan duna nan nan duna nos nan komentario nan sugerencia y input pa loke ta trata e e concepto di ley akinanan. Nos a habri e plataforma pa dia 14 di maart te cu 4 di april. Henter comunidad por revisa cada un di e articulonan aki di e concepto di ley pa asina ki nan brinda nos, nan ta yama na ingles, na hulandes, nan zienswijze, pa asina ki nan nos por incorpora esaki dependiendo kico nos a ricibi y ora nan nos lo incorpora esaki den e e draft final prome cu e bay Raad van Advies y nos ta premira cu den corto tempo, kisas pa prome cu recess di Parlamento e aña aki nan, ya esaki por wordo trata den Parlamento. Y manera Xiomara a menciona, tin solamente un otro pais cu ta reconoce derecho di naturalesa den su constitucion y esaki ta Ecuador. Nan a pasa pa e prome pais na 2008 cu a reconoce derecho di naturalesa den nan constitucion, despues a sigui Bolivia I aña pasá Panama ku a rekonosé esaki den legislashonnan ordenansanan lokal. Ya kaba tin total di 99 pais ku tin konseptonan di derecho di naturalesa, pero nos ta premirá ku Aruba lo bira e di dos na mundu i basically nos ta bou di un mikroskop. Henter mundu tin bista kiko Aruba ta hasiendo mirando ku nos ekonomia ta drai, nos pilar ekonómiko ta turismo I na final di dia nos tin ku rekonosé ku nos turismo, nos ekonomia ta naturalesa, pasobra naturalesa ta hasi loke Aruba ta atraktivo, no solamente nos beachnan, pero e naturalesa rònt di nos isla, pero tambe a nos komo hende, nos amabilidat, manera nos mesun himno di bandera tambe ta bisa, e Arubiano su gran kordialidat i esaki ta aspektonan di naturalesa. Den e konsepto di lei tin dos kos ku nos ta rekonosé. Unu ta na 2022 United Nations a rekonosé ku derecho humano tambe ta inserá ku tur hende tin derecho riba, ser humano tin derecho riba un medio ambiente limpi i aire limpi. Esaki ta un di e e konseptonan, un di e puntonan importante ku tin den e konsepto di lei. I e di dos ta pa duna derecho na naturalesa òf rekonosé derecho di naturalesa pa asina kinan e por regenerá su mes tambe. I esaki ta kosnan, prinsipionan válido pa loke ta trata naturalesa i nos tur ta mira den nos komunidat e e sentimiento ku ta biba manera Xiomara a bisa nos no por sigui persiguí desaroyo ekonómiko mas i laga naturalesa un banda i den e transkurso di esaki nos ta hinkando nan den balanse pa asina kinan na kada biaha ku kier desaroyá mester tene kuenta ku e aspektonan di naturalesa pa e no mester wòrdu afektá negativamente i Pa nos esaki ta esencial y primordial con nos ta bay sigui desaroya nos pais. Importante loke minister a menciona, unda por bay pa hende tin participacion den loke nan kier wak, ki proteccion nos ke bin cune y pakico. Tin espacio ainda minister a bisa te dia 4 di april. Correcto. Unda tin cu subi pa haci esaki? Ok, nos tin e plataforma digital cual ta publico dot away. Aki nan bo ta bay na e tab di consulta y nan bo ta haya e concepto di ley ku bo por revisá tur e puntonan i duna bo input, pero tambe dia 27 di mart nos lo ta na MFA Savaneta di seis ora i mei pa shete ora i mei di anochi pa asina kinanan elaborá i kompartí, dialogá ku tur den komunidat ku kier bin dialogá riba e konsepto di lei. E dia 28 di mart nos lo ta na MFA Paradera ku e mesun meta pa dialogá, asina ki interkambiá idea pa una bes ku e lei aki bai Raad van Advies. Nos sa cu e tin input di nos comunidad tambe y cu ta algo cu e pueblo di Aruba ta para p'e y ta cargu'e tambe. Ta solamente dos biaha den nos historia cu nos tin un ronda di consulta publico y tur dos biaha tabata leynan. Prome tabata e Landsverordening Corporate Governance, ta e ley cu a sali for di mi Ministerio di Integridad y awor e kinanan pa e ley di Derecho di Naturalesa. Tambe nos ta haci un ronda di consulta mirando cu pa mi transparencia activo ta ora nos ta duna nos ciudadanonan e derecho of e reconoce nan tambe participacion pa conceptonan di ley cu ta esencial y ta determina e rumbo di nos pais tambe. Minister, tin hopi cos awor aki cu hopi hende tin bista riba djele. Nos sa cu e parti di desperdicio ta hunga un rol, e parti di awa, nos yama e awa sushi, unda pa bay haci esaki, dicon ta cera cierto lugarnan, pero Si nos tur ta konsiente, nos no por sigui susha nos lugá. Ora mi ta bisa nos lugá, e pida baranka aki. Ora mi ta bisa e pida baranka aki, nos ta parti di mundu. Nos tambe mester kuminsá kambia nos forma di pensa, nos ábitonan, i pensa riba e parti lógika tambe. Meskos ta bai riba e parti diskushon di kondominium, hotèl, no kier pa traha mas. P'esei mi a menshoná awor e desaroyo ta importante pa un pais. Bo no por keda stagná. Pero mester bai man den man, manera por ehèmpel Ekuador a hasi esaki. Otro paisnan, Panama ta paisnan grandi, mas grandi ku Aruba, den desaroyo, ya nan kuminsá implementá esaki kaba. Paso ta dependé di nos, nos komportashon komo humano, komo ser humano, pa nos sigui mantené loke nos tin i no bai den parti di destrukshon. Historia mustra nos, por sierto, nos ta serka por ehèmpel di Savaneta, ta tin e periodo di palo di Brazil. Ta ta un periodo ku a purbe hasi komersio kuné. Pero kiko el a laga atras? No plaka, pero deforestashon. Ante e tipo di desaroyonan akinan ekonómiko nos mester ta kouteloso kuné. I ta p'esei entre otro e derecho di naturalesa ta drenta na vigor. Sigur ku si, i manera Xiomara kaba menshoná Palo di Brazil ta un momento ku Aruba ta ta e eksportador numero uno di mundu. Awor kinan den nos naturalesa tin ménos di shen mata di Brazil rònt di nos isla. Dus esei ta kosnan ku nos kier pa salbaguardiá ekosistemanan i netamente ku e rekonosiendo derecho di naturalesa den nos Constitucion, pero tambe adaptando varios di e legislacionnan actual cu nos tini, nos ta bay logra nos meta di duna naturalesa e derecho cu e merece, pero haci cada un di nos como ciudadano e voz pa naturalesa tambe, cu cada un di nos por sali na defensa di naturalesa usando e base legalnan cu tini. Dus esey ta e meta cu nos ke logra y Xiomara a caba di menciona cu pa loke ta trata maneho di desperdicio tanto likido y solido tambe ta ta crea un impacto negativo grandi riba nos naturalesa y por cierto nos tin e dump, e landfill di Parkito Bos cu a dura nos 70 aña pa crea e cero enanan. Nos a cera esaki un di januari binti 23 y nos a bin cu e proyecto di Baki den Bario, djasabra awor akinan 23 di maart tin e Baki den Bario na na San Nicolas, net dilanti di e veld na Pitstop. Ta bai tin e aktividat di Baki den Bario di shete or di mainta te ku djesunor di mèrdia, kaminda ku tur siudadano por hasi uso di e baki, trese nan desperdisio separá i depositá esaki kaminda e por wòrdu prosesá debidamente. I na e momentunan aki ku nos ta papiando, tin e instituto hulandes Witteveenenbos na Aruba ku ta guiando nos tambe den ful e proseso kon nos ta bai kep i sania e área di landfill di Parkito Bos. I den e siman aki vários di e reunionnan ta tuma lugar i dentro di poko nos lo anunsiá tambe ku e proyekto aki tambe lo anisiá kaminda ku tin shete diferente stap ku lo wòrdu tumá pa asina kinan nos por duna e área aki un kompletamente otro destinashon, un destinashon positivo ku ta kontribuí na e desaroyo di Aruba tambe den un forma positivo. Dus esaki ta stapnan ku ta tumando lugar. Otro stap ku nos ta hasiendo den konekshon ku naturalesa, Xiomara, ta ku nos tin e proyekto di agroforesteria, dus hardin di alimentashon ku ta wòrdu introdusí na diferente skolnan rònt di nos isla. Ya kaba nos a hasi esaki na sinku diferente skol nos a implementá e hardin. Na skol básiko Washington tabata e promé dia 20 di yanüari i ya kaba e muchanan a kuminsá haya patia, kònkòmber, dus yuka, dus diferente fruta i berdura ta wòrdu kosechá kaba den un tempu hopi kòrtiku, pero e meta prinsipal pa nos ta yega na garantisá Aruba e seguridat di alimentashon. E aña aki solamente 3% di loke nos ta kome ta wòrdu produsí lokalmente i e meta ta ku aki kuatro aña nos ta yega 10% i pa 2030 ta yega 25%. Anualmente Aruba ta importa mei biyon, 500 miyon florin na berdura. Y si nos por retene 25% pa 2030 di e 500 miyon aki den nos propio economia, e ta bay crea spin-off, e ta crea werkgelegenheid y mas cu tur cos nos por garantisa cu loke nos ta come ta alimenta nos di berdad, pasobra awor ki nan tur loke nos ta importa ta bin gespuit cu pesticida, insecticida y na final di dia e ta refleha bek riba e gasto di azv. Dus tur esakinan ta pasonan cu nos ta encaminando y esaki no ta worde haci door di gobierno so, conhuntamente cu partnersnan den sector priva, conhuntamente cu Minister Geoffrey Wever nos a lansa e AgriFund caminda cu ta haci disponibel tres miyon florin pa empuha sector primario. Ya caba cinco agricultor a haya 735 mil florin den lening na 2% di interes pa asina kinanan hunto cu nan nos ta bay empuha sector primario y yega na e seguridad di alimentacion cu nos tur ta desea pa Aruba. Minister, danki. Mi ta kier mas minuut cu minister, pero mi ta kier mi invita minister mas bia. Paso ainda mi tin hopi mas pregunta. Vooral e parti di derecho naturalesa. Ami anto, mi ta imagina cu hopi hende, mas cos cu mi ta stima naturalesa. Y mas ainda di nos isla. Nos a caba di pasa den celebracion di himno bandera, con bunita Aruba ta, Aruba ta core rond, bo ta keiro rond. Anto bo ta wak hasta turistanan ta cana cu nos bandera, e ta yena nos cu orguyo, pero nos tin cu mantene si loke nos tin y no caba cu esaki. Masha danki, minister, pa acompaña. Xiomara, hopi danki. Y manera Xiomara bisa, na ingles e palabra ta overwhelmed, mi no sa con pa traduci esaki na papiamento, pero e celebracion di 18 di maart di aña kinanan, ta un muestra con patriotico nos hendenan ta y nan a sali na grandi celebra dia di himno y bandera. Y un pabien tambe na Telearuba pa e tremendo cobertura cu boso a haci pa asina kinan hiba e celebracion den tur hogar rond di nos isla. Hopi danki. Danki, minister. Semper bon bini. Nos invita minister mas bia, paso ta asina hopi tema interesante tini cu nos kier conversa cu minister Ursell Arends. Pa wer ke bon conseho, aki rato nos ta back. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telearuba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta back despues di conversacion interesante cu Su Excelencia Minister Ursell Arends. Nos ta continua awor aki cu dos hoben cu mi tin placer di topa cu nan atrobe. Mi tocayo akinan Ivan Diaz y mi bon amigo Jeremy Bonariva cu ta hunto cu nos awe. Ivan, bon dia. Bon dia. Bon bini den espacio. Awe nos ta papia un tiki di un actividad cu ta bay tuma lugar otro siman djarason. Caminda nos hobennan por drenta den un clinic di musica. Y si bo mira Jeremy kinan, ta pasobra cu tin un bunita oportunidad pa bo siña domina y tuma e talento di ta un bon. Baterista nos ta bisa? Baterista, drummer. Drummer, korekto. Ivan, bon dia. Bon dia. Kon e idea aki a hin a bin den otro? Ok, bon, prome ku nada danki pa e oportunidat na Jeremy i tambe na na e programa di nos mainta. Eigenlijk e Music Hub ta un lugá hopi inovativo, nobo. Nos a kuminsá na novèmber. E idea ta pa krea un ambiente pa músikonan sinti konfortabel i haya lugá di ekspresá nan mes di diferente manera. Paso bo tin music, bo tin music lovers tambe. Ke men e Music Hub tin lugá di práktika, tin fasilidatnan amateur ban bisa pa graba, e tin vinyls pa bo bai tende músika. Anto e ta e feeling di e Music Hub ta manera pa bo bai seka bo amigo anto bo jam anto have fun. Anto tambe obviamente hopi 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 accesibel paso esey ta idea. Pero dikon e idea aki a bin? Bon, bo mester around around along the way bo ta haya oportunidadnan y bo ta tuma nan. E nos a no solamente e Music Hub, e Music Hub ta pertenece na un grupo di creadornan nos ta nos ta title nos mes. E nos ta nos ta located na e Bayside Mall. E Bayside Mall awor basicamente E duna na nos na e tambe hopi aksesibel pa pa krea e diferente di ambientenan aki di diferente kreativonan. Nos ta yama e grupo Weststraat Art Boulevard na Weststraat dilanti Royal Plaza. Anto asina e Music Hub ta forma parti di esei. Hopi bon. I bo a invita Jeremy bin ku bo pasobra e ta bai ta enkargá ku e parti di e clinic ku bo ta bai tuma lugá. Absolutamente. Un di e mishonnan di e Music Hub ta nos nos perkurá pa e cultural e cultural heritage sigui. Anto nos tambe haya e apoyo di Prins Bernhard Fonds, e sekshon Karibe. Importante. Si. Anto un di e programanan ta e loke nos ta yama e Music Clinics. Mi mes tambe ta un drummer. Ta Caballero ki ta un di mi idolonan. Anto e programa di Music Clinic tin tu tin un twofold. Un, reconoce e e e nos artistanan local. Tin mi nos ta bai haya chance di duna diferente workshops ke men hopi hende ta bai haya chance. Anto tambe si bo tin interes bo por approach e Music Hub anto find out kon nos por make it happen. Anto tambe e mane mi di mi a menciona e pa e cultural heritage por sigui bai. Pa tur e informacion e Jeremy tin añas, añas y añas aparte di e excellent musician cu e ta, e ta m'a bisa caba un di mi idolanan. Anto e tin hopi knowledge pa share. Anto e clinics nan por nan por create that connection cu no ta pasa tur ora. Unda y y by the way tin tin reservations caba tin y tin drummers di ocho aña Te ku mas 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 elevá ke men e ta. E ta un mix bag pa hendenan tambe haya chans di connect ku Jeremy anto Jeremy por share tur esei. Sí, sí, mi por imaginá. Laga nos duna Jeremy un oportunidat di kombersá un rato ku nos. Jeremy, bon bini den e programa. Un talento asina grandi ku nos nos tur amante di músika tin wowo riba dje, espesialmente e forma ku bo ta ekspresá e músika di drummer i awor ki ki mas bunita ku e hóbennan, adultonan tambe, tin e oportunidat di haña un tiki, kon nan bisa, nos siña un tiki e arte di di drummer. Ivan bon dia, Ivan nan bon dia. Ivan nan. Ivan nan. Si Joel, prome ku tur kos danki pa e oportunidat. Kinan na nos mainta i tambe Music Hub pa hasi esaki, pa hasi e esfuerso di aserká Prins Bernhard ku e idea, ku e proyekto, pues e ta un serie di di clinics. Anto ya mi tin honor di hasi e promé i sigur sigur e idea ta pa kompartí no, kompartí e eksperiencianan, hopefully por guia I e for di e muchanan ke ta esunnan mas adulto ku si nan tin nan kuriosidatnan, nan preguntanan di kon no solamente drum ta hinká den otro pero kon e mundo musikal tambe ta hinká den otro i kon pa make it happen. Korekto. E awor aki biniendo bèk riba e parti aki pa djis pa nos hendenan ku no konosé bo haña sa un tiki di bo Kiko ta bo background den e parti di músika aki? Mi background den parti di músika, wak, mi a kuminsá hopi yòn, mi a nase den dje basically pasobra mi tata ta drummer, no? Anto e ta e ta mas ku obvio ku mi a lanta ku tata drummer, drums rònt di mi konstant, anto tin e determinashon di. di mucha, mane oke, sa ke ta bai ta, ta meskos bo ta bai ta den otro konan tambe ta pasa, mane si, mi ta bai ta un beisbolista, esei mi ta bai ta, kinan mi ta bai, mi ta bai tunnel vision, dus esei ta in a nutshell kon e e m'a disidí di kon di unda e drive ta bin, ya esei ta bo sa ku bo ta haya ku esaki ta bai loke ta anto pa mi por hasié na e nivel mas haltu ku mi por. I bo a studia p'e yori internacionalmente? Bo sa Eigenlijk door cu semper mi ta un performer, wanneer mi prome bandnan ya ta cu diesun aña mi ta tocando caba, anto semper mi a purba di hiba nan dos hunto, no? Por ehempel, ora mi a wordo acepta na Rock Academy na Tilburg, ya mi tata den den un peak touring cu entwine cu tur e cone, enton mester a bisa, ok, ki mi ta bay haci? Mi ta bay keda school full time? Ami Of ami a mi ta. conoce bo cu entwine en principio. Ya. Eynan eynan echt mi a cuminsa tende di bo. Sí, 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 ya, great. Ya, sí, esei ta loke a launch mi Launch bo. completo. Prome ke esei mi a hasi hopi kos di mi dje, ku Entwine mi tabata tin binti, bintidos aña. Pero manera mi sa, for di djesun te ku mi bintidos aña ta ta full tambe un, un, bo no ta yega na e nivel di tokando bon. Bo ta, bo, bo tin ku bai stap voor stap. Anto danki Dios mi a haya tur e oportunidatnan i hopi gradesí ku por ehèmpel mi kuminsá ku koro di misa, ku e grupo típikonan, despues ku grupo mas bailabel, despues ta tin un movimiento grandi di grupo di rock. Enton mi a bai un pa un, mi a keda pasa den nan te ora ku mi a yega Hulanda mi ta tin sufisiente eksperiencia i tambe e e e e ku mi por a toka no. So bo por yega einan te ora bo bai siña no ta bai traha tampoko. Exacto. Dus. I net pa Coruscant pa e momento prome ku nos duna oportunidat di invitá nos hendenan, nos hóbennan, tin momento ku bisa, bo sa mi ta un bon drummer, mi ta toka bon, mi tin e ritmo, mi tin e knowledge, mi tin e, pero ora bo yega asina leu, bo ta bisa, ey, tòg mi no sa. Bo sa, bo sa e ta hopi, e ta hopi difísil komo ora bo ta start pa bo sa ki ora bo ta bon. Exacto. Ki ora bo ta suficientemente bon? I eigenlijk e respuesta ta ku nunka bo no ta suficientemente bon. Pasobra si bo si bo ta bon suficiente bo no tin kaminda mas pa bai. Esei ta un filosofia bo por usa, pero un kos si ku bo por bo por wak ku unda bo nivel ta ta ora ku bo kuminsa traha ku otro bon musikonan. Ku nan ta invita bo, ku nan ta pidi bo bin toka Ku nan ta eksihí di bo. Exactamente. E momento aki nos tin e tempu ku nos tin awor importante pa loke ku bo ta bai hasi otro siman. Bo prome biaha ku bo ta kuminsá duna clinic. Bo sa, Kiko nos ta spera? Kiko nos por spera? Manera mi bisa bo e ta mi ta bai duna partinan tékniko, mi ta bai duna partinan konseptual, mi kier duna mas informashon ku ménos teoria posibel pasobra e no ta a base di teoria pero bo mester tin sierto bo sa guidelines ku bo mester usa. I e parti importante pa mi ta e parti Q and A. Ku ora ku e personanan, e partisipantenan kier tin nan inkietutnan ku mi por atendé ku nan i mustra nan i kompartí ku nan. Eksakto, konosé e stik, ki sort di stik òf no stik. Por ehèmpel, por ehèmpel. E kosnan tékniko ku bo tin ku siña un tiki teoria di nan. Korekto, korekto. Pa bo sa ki ora bo ta usa nan. Pa nos bai bèk pa bo, Ivan, mi kier a bisa bo hopi bunita trabou ku bo ta hasiendo, e oportunidatnan ku En principio otro comerciantenan a haci di facilita boso e centro aki cu lo ta nifica un lugar mas pa desaroyo. Absolutamente. Bon, masha danki pa e oportunidad. Mi ke invita tur hende, boso por contact nos via social media. Nos ta na Instagram y na Facebook, ta The Music Hub Aruba. Anto ainan tambe bo por gewoon contact nos anto haya un tiki mas informacion. Y principalmente mi ke bisa Jeremy danki pa ta pionero den e proyecto aki. Bo ta tabe haci anyways paso mi mes ta drummer anto Jeremy. Sí, Ta e sí, prome. sí, sí. Y tambe mi tin cu bisa tambe Jeremy tambe ta e ta fall in den e den e den e espiritu ey paso mi mes como musico sin e hub mi approach Jeremy anto ey Jeremy mi mester un man Ok, dal bai, mi ta yuda bo ku esaki, ta yuda bo ku esei. Keme mi sa ku Jeremy tin e e karakter ei, anto esei tambe ta un di e motivonan pa pa lokual ta Jeremy ta e e kandidato inisial. Korekto, mi ta kere ta e bèrdat, e ta e tabata mandá, e tabata designá pa hasi esaki. Yes, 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 I yes. awe Hopi honor. e ta kristalisá birando den e promé opor kuantu promé ku nos bai, kuantu tempu e klínika ta? E klínika ta bira den dos sekshon, Dos kuarenta i sinku sekshon. minüt, un break i otro kuarenta i sinku minüt. Un solo dia? Sí, un solo dia. Sí. Un solo dia. Tin tin tiki lugarnan available. Mi ta wak ku nos a bai hasi un otro dia prontamente. Exacto. Paso nos nos tin nos tin basta reservations kaba. Pero tin ainda, tin tin lugar habri ke men. If you are Esei ta interested. pidi pa tin mas sekshon, sigur sigur. Sigur ku si. Tin nos hobennan kier, nos hobennan kier siña i si bon yedi un talento manera e ta un role model. Absolutamente. Jeremy bo ta role model ku hopi hende lo ke desea di ta den bo pasonan, kon abo yega, si abo por, mi tambe por. Korekto, korekto. Hopi great. Kontent di wak bo Jeremy i abo tambe Danki Ivan. Ivan, un placer. Nos lo tende bek despues kon a bai. Kisas por dal un keiro y a bana wak con e ta. Absolutamente, mas cu welcome. Kico mas nos por haci pa esaki? Mas cu welcome. Masha danki. Great, contento. Cu esaki nos ta cera e parti aki, nos ta bay un break cortico pa nos siguiente invitado. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta bek aki na mes den bo edicion special cu nos ta dedica tur dia cu hopi amor y cariño pa bo. Cu tur nos invitadonan manera semper di nos mainta nos ta sinti e necesidad di por trece hopi informacion pa bosonan pa asina nos comparti y haci e dia bay ameno, positivo, shonan, un bon pia nos ta bisa. Anto awe nos tin bishita de la Queen mes, Nicole Godett ta hunto cu nos. Pasobra wak mi tin un buki cu e ta bay lansa, e ta bay presenta y e ta bay splica pakico el a pensa riba e tema akinan y especialmente dedica na nos hende muhernan. Nicole, danki pa compaña mi. Conta mi un tiki di bo, ban cuminsa cu e titel di e buki y di con bo pensa riba un buki asina. Ok, bon dia, bon dia. Danki pa e oportunidad aki. Raising Queens, e ta bisando tambe, Raising Queens ta un chronicles of a Caribbean mother. E ta enkele kombersashonnan entre ami ku mi yu muhénan, hence Raising Queens, pasobra mi ta kere komo mayor bo tin e ròl ei pa bo asina desaroyá, hinka bo yunan den un kaminda unda nan por ta the queens that they were born to be. Anto esei ta mi ròl, anto einan den e buki mi ta splikando tambe òf bo ta ripará ku nos a toka diferente tópikonan, kosnan ku ta pasa den bida diario i tin biaha Poko temanan ku ta poko fastioso pero tòg bo ta trese di un manera ku mucha por komprondé i e bunitesa di dje ta ku ya dor ku bo ta kusturba bo yunan di un sierto manera kon nan ta papia you know speak empowering words etcetera ku tin bia ora ami mes ta sinti mi mes menos agradabel nan ta manera bisa mi mami bo ta bunita mami bo por anto tòg mi kier a trese esei mas dilanti pa mas hende por realisa ku Anos tin asina un ròl, anto mas ku nos hinka i investí den nos yunan, mas nos ta haña bèk. Entonces, no solamente pa nan ta bon mucha pa nos, pero tambe ku nan por tin un opinion, pero sí ku rèspèt. Kon pa presentá nan mes eifó, mundu por ta un tiki No agradabel na momentonan fastioso, pero toch si bo tin un cierto karakter, tin un cierto pensamento, bo sa cu bo lo logra, it doesn't matter what. Dus esey mi a haya toch wel leuk di e parti aki. E buki a cuminsa eigenlijk via Facebook post casi 13 aña pasa. Mi tabata gewoon post random conversations di entre ami cu mi muhe mayor. Anto un hende a comment di con bo ta traha un buki? And I was like, ami un buki? No, esey no ta algo cu mi ta bay haci. Pero met de tijd, mirando cu mi ta stima lesa, anto m'a bisa representacion ta algo hopi, hopi importante pa mi. Y con mas mi por representa mi mes y mi cultura cu traha un buki, pero e bunita di dje ta, e ta na Ingles di San Nicolas. Dus there's a little Caribbean English den dje. Den mi hogar nos ta papia Ingles, Papiamento y Hulandes. Dus bo ta haya e mixo di e lenguahenan. Dus asina nos ta papia na cas. Anto ya bo ta haya cu e ora bo tin cu corigi bo yunan of nan ta juist corigi ami. Anto esey ta e leuk di e buki cu como mama bo por experiencia esey, pero tambe como un mayor bo por haya tips as in bo sa no tene miedo pa toca cierto topiconan cu bo yunan, pasobra si bo no haci'e, e internet surely lo siña nan. Dus papia cosnan cu nan, anto siña nan e ora ey con e mester ta y con nan ta anda den momentonan bunita pero tambe menos bunita. Ki dia bo ta haciendo launching di e buki? Awel, mi a kies e luna di maart, no solamente pasobra e it's Women's Month, pero tambe como trahador social, it's Social Work Month, dus what better month pa mi lansa un buki asina, cu bo ta inspira y empodera muhe, hende muhenan specifico, pero tambe gewoon mayornan in general. Y ya caba mi a haya un par di hoben cu a lese y nan a gusta masha, pues atrobe e manera cu e ta scribi hopi relax, anto e topiconan ta, nan ta hopi funny. Y esaki bo ta bay lans'el ora bo tin un lugar special, evento ta tuma lugar, tur hende por bini, Nicole? Mi tin algo den mente, mi ta kere si mi mester haci algo publico e ta bira algo demasiado grandi, anto knowing ami, mi kier pa tur hende ta comfortabel, dus mi kier toch wel haci algo toch priva, pero esaki tambe ta un manera di lans'e pa publico presente, con ta bisa, tur hende por sa di dje y si nan ta interesa nan por tuma contacto cu mi via Facebook, dus of na Nicole Godett of na mi page Empowerment Queen, anto nan por bestele y nos a wak con nos por deliver. Aha, si mi kier ne ami ta debe puntra bo con mi ta haci haya un di e bukinan ki nan. Mane con mi ta bisa tur hende nos ta coordina whether e ta pick up of drop off. Esaki ta hopi bunita, Nicole, di berdad. Masha, masha Y cu danki. ya bo a cuminsa haya bunita reaccion. Yes. E all ages, esaki ta pa tur edad. All ages. Y loke mi a gusta di dje ta cu e forma con bo ta kies pa demostra como mama, como un profesional, cu si den un mundo asina druk, asina agita, nos por nos por lanta, vooral pa e hende muher, nos por lanta reinanan. Y no reina den aspecto di bunitesa, pero reinanan como hende muhernan respeta, hende muhernan cu ta studia, hende muhernan cu ta bay dilanti, doesn't matter cuanto reto tin pa dia, y nan ta keda carga nan corona. Esey pa mi, mi ta yama queennan di berdad, cu a pesar all the odds, bo ta, bo ta make it to dia. Entonces, esey ta algo hopi bunito cu bo a kies un bunita, un bunita titel tambe, Nicole. Yes, yes. Tur esey ta ta behind the scenes di ora bo traha algo asina. In everything in collaboration. Mi publisher ta hende muhe. Esun cu a traha mi kaft, ta mi partner cu ta un artist. Anto e ta gewoon un canvas, el a pinta. Anto di nan nos a hinca hunto. Dus I'm always thinking about colaboracion. Semper keda local as much as you can. Y tambe, of course, empodera un otro hende muhe. Y esey bo ta haciendo tambe. Yes. Unda tur nan por contacto pa e buki atrobe, Nicole? Dus riba mi Facebook page na Nicole Godett of na mi otro Facebook page cu ta Empowerment Queen. Anto hopelijk soon bo por haya na e boekhandelnan. Mi ta bezig cu nan. Dus. Ta bezig, pero su nan cu kier awo Like per now, now, direct, yes. bo tin cu yama Si, mi Nicole. tin nan den auto dus. E ta di biaha, ke men por delivery, por Yes, delivery. yes. Atrobe tin cu coordina si cu Nicole, Of course. pasobra e tin su trabou profesional ta haci tambe. Y baki su bunita luna, manera bo menciona, no solamente te luna di nos himno y nos bandera, pero tambe te luna di trahadornan social, cu tin un trabou hopi grandi den nos comunidad. Un trabou mi ta yama cu bo mester ta yama pa haciel. Bo mester tin hopi pasenshi, pero curason, Hopi pasion, hopi hopi curason pa pasion haci y cos ja. ki, Nicole. E no ta algo fácil, pero ku bosonan ta hasiele pasobra bo ta ya, ami ta bisa e ta un vokashon, Nicole. Mil amor, mil amor. E no ta algo ku abo ta kis, e ta kis abo. Sí, e ta un vokashon e ta bisa. Bo ta djis hasié. Nicole, pabien ku bo buki. Mi ta super proud di bo i atrobe mi no sa si bo ke duna algun persona, manera bo a kai menshoná esnan ku a yuda bo, pero bo ke duna mas hende danki tambe ku ta para tras di bo i bisa bo ehekut'é. Yes, e idea, dus un di e comments tabata di mi juffrouw di kleuter, juffrouw Hedwig Kuiperdal, masha masha danki pa spark, mi ta bisa e planta e simia, tambe pa mi tante Alice van Romondt ku tabata ègt un ku a bisa mi Djis hasié, ma bisa tantu mi ke skibi un buki, mi bisa mi hasié. Anto ku el a ègt pusha pa ku esei, Gregory Richardson, mi tanta Maureen Berkel ku a yuda mi pa djis hink'é tòg wèl den otro, kontrolá tòg wèl e ingles. I tambe mi famia i mi tribe, manera ku mi ta yama nan henter, ku semper a pusha mi pa mi hasi lokual ku mi ta hasiendo i nunka no, bo sa manera, sell myself short. So tin biaha hopi biaha bo ta Think, ay no, un buki, ok, mi ta djis traha un buki mi ta laga e te einan. Anto nan ta bisa, no, bo tin ku promove, bo tin ku kanta, you have to yell it on the top of your lungs, tur hende mester sa. Dus thank you from the bottom of my heart pa e support i e amor. Sigur ku si Nicole, i akinan tambe di nos Mainta Teleurban nos ta support Nicole, pasobra di berdad, petje af pa hende muhernan manera Nicole, nos tin hopi eifonan ku ami ta admira nan pa tur dia nan balor, nan balentia ku nan tene, nan kurashi pa saca nan famia dilanti. Esey nan ta e real queen nan pa mi. Bueno, pa ora aki e bon conseho, aki rato nos ta back. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Grandesa di bo pueblo ta nos gran cordialidad. Historia, Un pais chikito pero cu un historia grandi y nos hendenan sigur ta gran parti di historia aki. Pronto, a traves di Telaruba, bo historia bo tin cu cont'e. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awinochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Y nos ta back den e parti final ya caba di otro edicion di Nos Mainta. No olbida, awe ta dia di alegria, awe ta dia di felicidad. Y ora bo tin un dia di felicidad, ta hopi contagioso, pasobra bo ta topa hendenan hopi nice cu tin hopi tempo sin wak. Manera cu nos ta bay introduci awo aki mi gran amigo kinan Luigi Cortez cu ta hunto cu nos. E caballero aki djis sorprende mi paso mester a bay puntra berdad ta Luigi? Hopi tempo sin wak y un transformacion completo ruman. Pabien, welcome man. Thank you, thank you, Wow, what thank a you, change Ivan. man. Hopi Asina tempo sin mes. wak bo y contento cu bo tin e look hubenil aki ke ta wai. Si, asina mes. Asina no. Hopi bon. Luigi, bon bini den e programa. Thank you Ivan, pa mi ta un placer pa tei aki bek den nos mainta. Tele Aruba mi cas, manera cu semper mi yega akinan mi ta haña un welcome di otro mundo. Ey, welcome, esaki ta bo cas. No, no bay, no bay pa mucho. No bay pa mucho, a pesar. Ay, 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 pero mi ta Luigi, bo contento ta akinan pasobra bo tin un produccion nobo, nos ke bay di biaha riba e tema. Un produccion nobo, bo tin un videoclip cu bo a traha. Contami un poco di e idea aki. Wel, e cancion aki yama Paz den Tormenta. Un cancion eigenlijk basa riba Marconan capitulo 4, di versiculo 35 pa 41, unda cu Cristo tabata bin siñando caba henter dia, basically, e ta bisa cu e ta para den e boto, anto ta siña un multitud. Anto, Ora ku kansansio dal el a bisa, Bo sa, ban otro banda, pasobra e mester deskansá. Anto ora ku nan a subi den e barko bai, asina aki ora ku nan ta yega, Beibel ta bisa tabata tin mas boto rònt, pero un tormenta suta, kuminsá suta nan den e barko. Anto Beibel ta bisa ku olanan a kuminsá drenta den e barko, anto e apòstelnan a bira desesperá, anto nan a pensa ku e barko ta bai senka. Anto nan a kuminsá grita, Bon, bo, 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 eh, Cristo, bo, bo no ta bai hasi nada. Anto, ta ta drumí den e barco, anto Cristo lanta le bisa, unda boso fe ta? Anto, den un sentido, nos ta hopi meskos, no? Ora kos ta bon, ora ku bida ta trankilo, ya, Bo ta bai trankil dor di bida, anto bra tur kos ta felis i kontentu, pero ora ku e ola kuminsá suta bo boto, kiko bo ta hasi? Promé kos ku bo ta hasi ta pèrdè fe. Anto bo ta bo ta pensa ku tur kos a kaba pa bo. Anto lokual e pasahe aki ta siña bo ta ku Kristu ta den e barko meimei huntu ku bo den bon òf den malu. Anto su promesa no ta Ya ku ora ku E yega den bo bida ku tur kos lo ta perfekto. Su promesa pa bo ta ku E lo ta ei ku bo te na final. Exactamente. Anto e ta e ta e ta primintí un pas ku ta sobrepasá tur entendimiento. Bo a sinti e nesesidat pa proyektá esaki den un kanshon? Sigur ku si. Sigur ku si. Ami den mi bida bai dor di hopi kos mes, Ivan. Manera pa bisa, ainda mi ta karga e e look Pero, pero nos tin 37 aña caba, mi ta bayendo pa 38 aña awo, anto mi no ta mesun yong cu tempo mi a gana Sparking Tour mas. Pero den un par Sparking Tour, Correcto. No? Sí, sí, Que sí. men di, den un pa, den e par di añanan ki mi a pasa door di hopi cos, mi a pasa door di hopi ups and downs, mi a pasa hopi den den diferente Como nos tur tormentanan ta laga pasa, nos nos bisa. tur ta pasa Nos den, tur sí. ta pasa den, anto full e idea di e cantica tabata Tabata ta pa bisa abo ku ta wak mi kinan na televishon òf es ku ta skucha e kantika ku solamente den Kristu tin pas berdadero. Bo sa, bo por buska bo pas hopi kaminda, pero den Kristu tin pas interno di bèrdat, un pas ku ta bin di paden pa pafó. Luigi, bo ta presentando ku bo banda? Bo tin un banda pa hasi esaki? Sigur ku si, sigur ku si. Mi tin, mi tin un banda awor akinan den, den, den mayoria di shownan unda mi ta presentando, mi ta presentando ku mi banda, i, i nos ta bai bon, danki Dios, Ivan. Amen, amen. Hopi, hopi great. Luigi, sin mucho mas, nos ta hopi contento den e oportunidad un rato di conversa cu bo. Den e rato cu nos a conversa, nos a haci un compromiso cu pronto nos lo tin Luigi hunto cu su banda interpretando poco cancion pa nos, pa asina que nos por lanta e fe cu nos tin einan, cu ta scondi cu e tey, pero e ta bati na porta tur dia. Ay, ay, ay. Hopi, hopi danki y hopi exito cu e produccion aki. Sigur cu si. Y tur, may the best of it. Thank you Ivan, danki un un biaha mas Tele Aruba pa permiti mi ta den cas. Y Aruba disfruta di e videoclip aki. Fantastico. Cu esaki nos ta bay di biaha pa bay wak e produccion nobo aki di Luigi Cortez. Adelante. Sin por a confia mas. Momentonan di nubia skur ku e barko den tormenta tira pa su kuenta meimei di laman. Den skur bo lus a bria pa mi wak. Si ola fuerte i biento del lo mi keda ancra meimei di bo man. Bo ta trece calma meimei di laman. Si tin un tormenta, bo ta trece calma meimei di laman. Si tin un tormenta, hey, yeah. Pas den tormenta. Tremendo, tremendo mes. Luigi Cortez, fantástico mes e El a bin bek produccion cas. aki. El a bin bek. Sí, di Sparkling Tour e gai ke sali, ta ta ganador e tempo ei di Sparkling Tour. Imagina bo. Asina mes. Pero bunita cancion cu ta inspira bo, Ivan. Fantástico. Bueno, awe asina ki nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Un dia hopi great mes. Hopi hendenan cu hopi tempo sin wak bo ta topa cu nan atrobe. Y ta un placer pa haci esaki. Hopi danki na bo Ivan, danki na nos coleganan, na abo cu ta wak nos, na tur nos, ami ta yama e partnersnan den e celebracion. So nos ta planeando, no? Nos ta, nos ta den full celebracion caba, so e luna ta den bay Ivan, si bo wak e bon, anto dia cinco ta ei mes di april cu nos ta prepara pa celebra diescinco aña. Diescinco aña ta diescinco aña, Ivan. Diescinco aña ta diescinco aña. Ta awor fiesta di quinceañera. Claro. Ta den bisa. Bueno, pa mi tabata tur un deseo ta pa bosan tin un dushi dia verder y y nos ta topa bek cu poder di Dios djabièrnè pa otro edicion di Nos Mainta. Feliz dia! Tur cos bon y nos ta topa den e siguiente edicion.